So, roaster, july. Christmas party. I thought a little piece of that. Okay. Raya sa Raya sa flower. Si Jackie. Mamaya din ata si Ririgin. Ay, si Ate Heidi, oh. For sure, Ero. Tibeng! Tibeng, para meron ko remembrance sa inyo. Pagkain natin. Video yan. Te, ako naman, oh. Ito yung palahubog ng tuba. Palahubog ng tuba to. My beautiful auntie. Hi. I'm so pretty. Picturean ka daw na ako. Kaya ang camera ba natin? Lola. Litrato kanina doon. Uncle Frank. It's okay, it's okay. Kani may happy family. Balag gubot pero happy family. Di ba? Di ba? Balag gubot basta happy family, no? Nonsa mo Nicole, wala mas mood. Wala ki, wala ka sa mood. Say para na ako yung remembrance. Tagsa lang ning mag ano. Oh, Joel. Oh, i-upload ko to sa YouTube. Mac! Ikaw, Mac! Ali, Mac! Oh.